Khowai champa hawar amsebe khobjak Tulasikor ardi blokni bisingo klaijak Sikaribari adhesive village hodrai kamini takhok Esharchan debormani sajak bukhok tuhina deborma sak hamya pheba bhajak tuhina debormano sak hamna bagui nokhungni mal mata phalai naibo sak hamni malaya bukhok tuhina debormano bupha Esharchan deborma bwsajak tuhina debormani sak hamyano wngkha binabo manchi rukhai kebobai koglam sananibo saimanya bosmanya hai wngwi tongo bukhok tuhina sak hamya ungjak obo haino bosmanya kebobai kok sanani isakri wngwi tongo bukhok tuhina deborma tai obo simiya Esharchan debormani nukhung belakhino kwrwi nukhung bigra tai borokni nok nukhung go kebo taksajak twi thangwi chuba mungbo riyakho tai kebo naini bo kwrwi phiaba borok koijakha Khagunang Tiprasa Gunang Luku rokno je mantwi bhajak tuhina debormano sak hamnan bagui chuba sankha je mantwi khoksa khongnui chuba jabadi Luku rok hinui yang takhok Esharchan debormani nukhung belai khino hamya tamgui hingke watui nokbar phaika hingkeno tongnani chanani jaga kwrwi kiri korha wngwi ma tongo nokbar no tai watui no aboni bisingtino tai nok ganani hapung kaklai phambai tabo belai kheno tongnani chanani jengjal wngwi tongo nok nukhung kwrwini bagui takhok Esharchan deborma yang nukhungo bwhajakbo buihai kahamya bwhajakbo sak hamya ungjak tai manchi rok hai wngwi kebai kok sana boskori wngwi tongo bwsajak tuhina deborma bo bwsajak tuhina deborma sak hamya wngtongmani bagui bupha Esharchan deborma Luku Khagunang Luku Gunang Luku rokni Thani Chuba sanjakha Yapha helui je mantwi khoksa khongnui na chuba rino hinui tai koikha Esharchan deborma tabuk adhesive sarkar tongnai Tiprasa Muthalkha bo sankha tai rajya sarkar nabo sankha kesra hapangni bwkhaktwi chuba rok mano hinui phiaba Esharchan deborma hapangni bwkhaktwi mungsabo manyakho nok mayakho tai lama tuima mungsa manyakho jengjalono wngwi tongkho tai bwhajak sak hamyano sak hamina mano hinibo Luku rok thani chuba tai hapangni thani chuba tamo adhesive hapang tamo rajya sarkar boron thani bo chuba sanjakha ahok hapang tahok tai pohok song chugya nukhung omo hayung tomon jorabo phaiti bonobo kaisa je mantwi tuchiro bamjuro khaiwi bonobo sak hamniwi tai bini nukhungno naithotok khlaida mano je mantwi Khagunang Gunang Tiprasa Luku rok bo chuba jabadi khoksa hiya khongnui hiya obo haike chuba kha hingke thinango je chubani bagui bo kaitor mwtai bono naikhlainai tai bini bo nukhungo omo hai salsa sak hamya wngphuru salsa nukhung chugyang phuru bono bo omo haikeno chuba layana phaiti joto kha thansa kha baksa khe yapri baksa khe kok baksa khok baksa khe phaiti chuba layano takhok Esharchan deborma no Tupal hamya puru chongkhireng buduk chowo hima hai omono wngkha takhok Esharchan debormani sajakbo nukhung chugya nukhungo rang puisa kwrwi wngtongmani jorao sak hamna musungbo hambai maya bui haikino ham kwrwngkhe tongna musungbo tongwi maya yago rang puisa kwrwi doctor kahambo thangwi maya doctor kaham bai naijagwi maya oboni bagwino omo haike klai ma tongo nukhungo bukhok tuhina deborma thinango jotoni bagwino kaisa imang wansujak tongo phiaba tini o imangno muthang swnambui manya wngwi tongkha tabo bukhok tuhina deborma phaiti bukhok tuhina debormani imangno nung ang khoksa khongnui chuba layui joto Tiprasa pal khe chuba layui phaiti ching bini imangno muthang swnambui layano joto Tiprasa hastini Tiprasa Gunang tai phatar hasteo tang tongnai joto chini Tiprasa Luku rokno obono koinang musungo chini kokti bini bisingtibo bukhok tuhina no chubana musungbo norok bongni ekontwi chuba hori manya tamgwi hingke bongni ekon kwrwi norok chubana musungha hingke chini kokti bini Google screen no chuba hori mano chini kokti bini Google Pay number wngkha 6009546445 against 6009546445 o number norok chuba hori mano bukhok tuhina deborma no boroni nukhungo hingke ekon kwrwi abon bagino chini kokti bini Google Pay number jeng norok riwi mariwo khapon tahok tai pohok song khowai champa hawni siming chini kokti bini koktuma thumui honai Anand debormani report chini kokti bi
yang ni tamo jungjalo tong nutini chungno ringna nangkha sagadi jungjal to ani ko te ya no bo sukang ya ga ta sala jung ko tibra ma tha bo bodi ko ja ta to mi to ko ga bo bo so no ko phai nei ya ko to ya so ma bro thing mo se phe ga ja ha ti te ta phai nei kai do bo so li ya kam ka to khai ma le ya ka chung ta hai sa ba to ko je ma ma lo kam ho khai ta le ja ta cái chúng tôi phải này phải cái nín nấu khu rồi bò về lại nó xài à tam cái xài ăn cả tam cái bớt tuy rồi cũng mấy chặt sao cái nó bớt tuy bố cái nó bảo thì phải vậy hai ba cái gì bay thằng mấy chả cái ta bốc số giờ đó kéo bò nín nó đâu phải này phải này cái khó bên tuy kéo bò phải này cái khó cái ta bốc to hấp ăn có tongo triple engine ha iPad thì BGP thì from Muthalkha bảo nó lên nông tam có cái sản phẩm sung nín khúc tuy nín Tiprasa cái nông Tiprasa Luku Rokni bông nó cái sản phẩm có thì nó khúc Nibagwi là của Nibagwi nó hơi nó có bò số bị tổng cái sai cho phải này mình mua ta cái nông tam rồi khai ra 그거 문이 깜깜서 khai tổng ta cái mà tao khai nini rang puisa saga korima bai mane nini nok ni mane khunoi joton phalbai ka phiaba ta rang puisa kering gai kono nok hok sanam maya khiklai ma toni kha inke osok botong masa phiaba abani ya golo nini hik jang nai khai bokhai bobo sunglo bobo yoga dori borok wasuk samung khai mi ata inke oborong no tuile nung tabuk মানে অবন তুই নং তাবুক জুংজাল মানে নক হুক সানা মাইয়া রাং পয়সা করে বিয়াল খাংরাং মানবাই আচ্ছা ইনকাই নিনি ম এরিয়া নি বুং তাম ম কামিনি কামি বুং হজরাই দম যাবো পঞ্চায়েত খাই পঞ্চায়েত কি ক আইদাং গল শিকারি বাড়ি নিনি মুংখাই Esharchan নিনি হিক নি মুংখাই সাইটা বামা nini nok phang ni de nini sajuk osuk mane abo busuk bisirok ka abo 10 বছর হলো na ga bini mung khata mo তো হিনা maman kok maya khaboni ta khok tai bo song na di jini Tiprasa kami rogo omoi no sak sori hamya ফিয়া অবস্থা হামিয়াব কোনো কক সাইমিয়া কোনো সাইমিয়া কেবো পাইব মানে বিনি सा খামিয়া মানে বিনি বাবা সংসাকা প্রায় 10-15 বছর খাহনে ফিয়াবা অবনি ইয়াগুলো তাবুক বরক তো নেতা হেনে মন্ত্রী হেনে তো সানাম রহকা ফিয়াবা উমতি রংনো কামি কামি ফাই কেবো ফানো নাইফিনে করে বরকনি তাবুক বুসুক জতি জুংজাল তং লুকুরক নরকনো সাইমানাই